Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de nou frer Sheikh Zahid, li pe demande eski kan nou pe fer salat lor sak rakat, avan ki nou lir Souratul Fatiha, eski nou bizin dir A'udhu billahi minash shaytanir rajim, oubien selman dan premie rakat nou dir, e la answit dan lezot rakat nou dir Bismillahir Rahmanir Rahim avan ki nou lir Souratul Fatiha? Alor, diverzans bann oulama lor sa size. Me dapre Koran, se ke avan sak lektir, nou bizin dir A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Parski nou finn dir Souratul Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fa idha qara'tal Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim." Kan to pe lir Koran, kan to pe al lir Koran, sers proteksion avek Allah kont Shaytan le modi. Alor, ou pe lir Souratul Fatiha, ou lir A'udhu billahi minash shaytan avan, se ou premie lektir. Answit, kan ou fini lir Souratul Fatiha, ou fini lir lot soura, ou fer tasbih. Ou finn fer tasbih, ou finn lir boukou bann azkar. Deziem rakat, aster ou pe real lir Souratul Fatiha. Ki vedir ki lopinion pli for dapre Koran, se ki dan sak rakat ou bizin dir A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Kestion swivant, kestion anonim. E enn madam, li dir li gagn so period zordi inn ariv 7 zour, me lor trwaziem zour mem, segnman finn arete. Me zis ena bann, dan lazourne, ena bann ti tras ki paret, bann ti tras, bann ti kouler. Eski li bizin gard roza lelandime, apre sa 3 zour la? Non, si ou period 7 zour, lor 3 zour, segnman inn arete, segnman inn arete pa vedir ki period inn termine. Kan segnman inn arete, enn madam li bizin get dan so lekor anba, atraver enn tisi oubien enn sifon, alor li bizin gete si ankor ena bann tras segnman, oubien bann kouler zonn, oubien bann kouler maron, oubien bann kouler roz, li ankor dan so period diran sa 7 zour. Savedir si lor sinkiem zour, li verifie, li ankor trouv kouler, li ankor dan so period. Lor siziem zour, kan li verifie, li trouv kouler blan, oubien sek, li pa trouv okenn kouler, la so period finn termine. Savedir, nou pa get lor segnman, nou get lor apre segnman. Eski lekor la inn sek, eski ena kouler blan, oubien ankor ena lezot kouler? Si ankor ena lezot kouler, nou ankor dan nou period. La nou pe koz, vedir, dan lepok so period. Donk, si dan lepok ou period, segnman inn termine, me ankor res bann kouler zonn, maron e kouler roz, ou ankor konsidere dan ou period, ou napa gagn drwa gard roza. Kestion swivant, kestion de nou frer Mohammad Gibran. Alor, donk, si pran kas kouma sadaka, mo met apar, vedir li finn prepar enn larzan pou le 10 dernie nwit pou donn sadaka, pou li tir li sak nwit, enn kantite larzan, pou li fer lintansion, pou li gagn Laylatul Qadr. Apre konfinnman, eski apre konfinnman, si li tir mem sadaka, li pou gagn mem sawab? Non. Si enn dimoun pandan Laylatul Qadr, li fer bann ibadat, tou ibadat ki nou fer pandan Laylatul Qadr, li vo 1000 mwa ibadat. Nou lektir Koran, nou salat, nou sadaka, nou tasbih, tou sa ki nou fer kom ibadat pandan Laylatul Qadr, li vo 80 mwa so ibadat. Koumsi si nou donn sadaka, sa inn tom dan Laylatul Qadr e Allah inn aksepte, li vo koumsi 80 mwa nou tir sadaka. Me par kont, kan nou tir li apre Ramadan, li pa egal, eksepte a se zour ki nou finn tir sadaka. Kestion swivant de lapar de nou ser Mouchira. Salam aleykoum. Enn dimoun, li pe dir, li pe demande si finn ariv 9 er, 10 er lematin e li finn trouv tras maron. Eski, si so period inn fini, inn al fini, me si ver 10 er lematin, li pa trouv okenn tras maron. Si mo period pre pou al fini, e si ver 9 er, 10 er lematin, mo pa trouv okenn tras, eski pou pa rat mo roza, mo gagn drwa fer sehri dan ler abitiel e niyet pou gard roza, e mo al dormi, e kan mo leve, mo fer ghusl? Koumsa, vedir, lerla mo kapav ranplas mo fajar. E sa ki mo'nn konpran, se ke enn dimoun, li pe atann so period termine, enn ser pe atann so period termine, inn ariv fajar. Li pa pe kone so period pou termine la, dan kelke segonn, oubien, vedir dan kelke minit, oubien dan kelke zer. Alor li dir, be, si li fer lintansion dan sa ler la, pou li gard roza, lerla, si inn arive lematin, li pa trouv nanye, savedir li kontign gard roza. Non, so roza pa konte. Parski dan ler ki li pe fer lintansion pou gard roza, li dan so period. Kan enn dimoun dan so period, li napa gagn drwa fer lintansion mem roza. Alor donk, se kan roza obligatwar, kan so period inn reelman termine. Savedir, si inn arive 5 minit avan fajar, li pa ankor definitif ki so peryod finn termine, kapav dan 5 minit li pou prop, dan 10 minit li pou prop. Me dan sa moman la, si so peryod pa ankor finalize, pa ankor fini, li napa gagn drwa fer lintansion, vedir roza. Si li finn fer lintansion roza, so roza napa konte, li bizin ranplas li. E parey koumsa mem, konsernan Salatul Fajr, vedir dan sa ler la, li pena pou fer Salatul Fajr parski li andeor ler. Li andeor ler, savedir la, li fer selman, vedir, ler Zohar, so salat kan li prop, inshallah. Kestion swivant. Kestion de nou frer Nazim. Salam aleykoum. Eski si enn dimoun ki res dan enn apartman ou li dan lobligasion pou fer tayammum, me li pena later e disab, oubien ros, kouma li bizin fer? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou dan Koran, "فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا." Si enn dimoun, li pa ena, vedir li pena delo, فتيمموا صعيدا, fer tayammum avek sa'id. Sa'id se kwa? Sa'id, li anglob boukou bann kitsoz. Sa'id vedir tou bann kitsoz ki trouv lor sirfas later. Tou bann kitsoz ki konsidere dan sirfas later. Vedir bann eleman de later. Ros, kayou, disab, roksenn, lapousier, later. Tousala, se bann kitsoz ki konsern later. Bann granit, bann marb, tousala, se bann kitsoz ki konsern sirfas later. Alor, donk, ninport kan enn dimoun, li dan enn apartman, pena lapousier, pena later, pena okenn disab, li bizin rod enn plas ki ena lapousier. Savedir lapousier sifi. Si li pas so lame lor lapousier, li ouver so lafenet e li pas so lame andeor so balkon, oubien lor miray andeor, biensir, bizin ena kelkepar lapousier dan lakaz, e li kapav pas so lame, alor la, li tap lor so figir, pas lor so figir, li pas lor so lame, sa sifi, li pa bizin al rod later. Kestion swivant, kestion de nou frer Arshad B. Li dir ki enn misie, li gagn 21 000 roupi par mwa, me selman so larzan, vedir, li pena larzan savings. Tou so larzan fini lafin di mwa. Me li pe dir li gagn konfizion ki ena bann savan ki pe dir ki bizin tir zakat, madam la, si ena bizou, li bizin tir zakat. Komkwa Aisha radiyallahu anha ti tir zakat lor bag. Alor, referans ki Aisha radiyallahu anha ti tir zakat lor bag, Allahu alam, mo pena konesans lor la, me seki mo kapav dir ou, se ke dan Koran, dan hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan lalimit mo konesans, pa'nn dir, pena okenn plas ki'nn dir, tir zakat lor bizou ki servi. Tir zakat lor bizou ki servi, tir zakat lor lor, wi. Me lor bizou ki enn dimoun inn fabrike pou li servi enn madam, pena zakat dapre Imam Malik, dapre Imam Shafi'i, dapre Imam Ahmad bin Hanbal. Me dapre Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, ena zakat lor bizou. Savedir, si enn dimoun li pe swiv mazhab, konsernan mazhab Hanafi, li bizin tir zakat lor so bizou. Me la, li res lopinion ki pli, vedir zis, ki pli zis dapre mwa, lopinion pli zis, kouma nou pe, toultan nou pe donn fatwa lor sa lopinion la, li depann. Si enn madam, li ena bizou, e li ena, li ris, enn madam ris ki ena bizou, li bizin tir zakat lor so bizou. Parski so bizou sinboliz larises. Savedir enn madam ki ris, enn lafami ki ris, e madam la ena bizou. Bizou la sinifie kwa? Sinboliz kwa? Kan li mete, li al maryaz, sinboliz so rises. Alor donk, sa madam la, dan so bizou, li tir zakat. Parski si nou dir li pa tir zakat, li kapav servi sa kom enn mwayin pou evade zakat. Li ena par milion, alor pou li pa tir zakat lor so milion, li konverti li an bizou. Alor donk, bann dimoun ki ris, li bizin tir zakat lor so bizou. Alor ki enn madam ki pa ris, enn fami ki pa ris, eski enn fami ki pa ris ena bizou? Wi, ena boukou bann fami de laklas mwayenn, li ena enn konplet bizou, li ti gagne pou so maryaz. Ena enn konplet bizou so maryaz, so misie ti donn li kan li marye, e so mama ti donn li kan li marye. Ena de konplet bizou, me selman, so larzan pa sifi lafin di mwa li. Li pou zwenn de bout, li gagn difikilte. Alor, li pa'nn anvi vann sa bann bizou. Eski nou dir li tir zakat lor so bizou? Savedir, si li konverti sa, si li bizin tir zakat lor so bizou, li bizin tir toule lane, dizon 20 000 roupi. Me larzan li pena, kouma li pou fer? Dan sa ka la, pena zakat lor bann dimoun ki trouv dan sa sitiasion la, ki li pena larzan lafin di mwa, e li so larzan, vedir so bidze tre sere lafin di mwa, me selman li ena bizou, dan sa ka la, sa madam la, li pa tir bizou. Alor donk la, se le zis milie ant sa bann mazhab la, inshallah. Kestion swivant, kestion de nou frer Ousmane K. Alor, li pe dir, "Salam aleykoum, mo mama diabetik, e li ena 60 an, li gard roza, alhamdulillah. Me bien rarman so glikoz bese, li vinn ziska 2, li rant dan enn febles e li bizin kas so roza. E ki li bizin fer dan sa ler la? Normalman, ou bizin get enn medsin. Toudabor, konsernan lasante, se pa enn alim ki kapav donn ou konsey. Ou bizin get enn exper dan lamedsinn. Si exper la dir ou koumsa, ou mama bizin pa gard roza, li bizin pa persiste gard roza, ou mama bizin pa gard roza. Mem si li pe santi li for dan so lespri, parfwa ena dimoun li santi li for dan so lespri, li gard roza, me selman dokter dir non, tansion, ou tom san konesans, ou kapav mor, ou kapav rant dan koma, ou bizin ekout ou medsin. Si medsin la dir ou garde, selman si ou santi ou feb, ou kase, ou garde. Lerla ou mama, kan li santi li feb, li kas so roza, lerla li ranplas sa roza la. Pena okenn problem. Li kas so roza, li ranplas sa roza. Savedir li ena kapasite pou garde. Bann zour ki li finn kas so roza, lerla pena okenn pese parski li pa finn kas sa par so prop gre, li finn kas sa akoz li malad. Lerla, inshallah, kan li bien, kan li santi li regagn lafors, lerla li ranplas sa bann roza ki li finn kase akoz li ti dan febles. Kestion swivant, kestion anonim, enn kestion, eski gagn drwa met foto lor profile lor Facebook, foto dimoun, vedir ou met ou foto lor Facebook, oubien ou met foto lezot dimoun kom ou profile? Alor, premierman, nou dir, nou koz nou foto avan. Frer an islam e ser an islam, pa met ou foto pou nanye. Parfwa ena nesesite. Parski, par exanp, enn dimoun piblik, ou bizin dimoun konn ou. Par exanp, enn dimoun ki ou pe donn fatwa. Ou bizin, vedir, parfwa ou pe ekrir enn liv pou dimoun konn ou, dan sa ka la. Oubien, ou pe bizin tir foto pou kapav montre dimoun ki ou pe fer, dimoun inn donn ou zakat. Ou bizin delivre sa zakat la, e dimoun la bizin trouv kom prev, ou pe tir foto bann dimoun ki pe pran zakat. Oubien ou pe fer enn quiz, ou tir enn foto pou montre ki dimoun la, vre, mo pa'nn kokin larzan la, ou donn dimoun sa larzan la, wi, par nesesite nou kapav tir foto. Me tir foto zis pou fer zoli lor Facebook, lor profile, lor ninport ki zafer, li pa rekomande. Kifer li pa rekomande? Kone frer an islam e ser an islam, toudabor, nou servi foto par nesesite. Me foto selman pou garde, pou fer zoli, oubien souvenir, oubien pou dimoun trouve gagn dir zoli, dir mashallah, premierman, ou kapav gagn lizie. Ou kapav riske gagn lizie. Dimoun kapav met lizie lor ou, e boukou dimoun kan gagn lizie, vedir zot soufer, zot pa pe kone ki zot pe gagne. Dezieman, ena boukou dimoun dan lasorselri, zot servi foto. Ena boukou dimoun dan lasorselri, servi foto, alor, kifer nou expoz nou avek sa bann problem la? Si nou pena okenn rezon pou met nou foto, pa mete, ser, pa mete, frer. Parski pou nou pa expoz nou avek lizie, parski enn dimoun, li kapav enn zoli dimoun. Dimoun ris leker lor so bote. Apre, ou gagn tou kalite problem dan ou vizaz, kifer lizie dimoun. Oubien demin, ou kapav gagn problem, ou pe panse kikenn inn fer, vedir, ou malad, letan gete lasorselri. Donk, nou evit sa. Me pli anbarasan, kan enn dimoun, li met foto akter, aktris, li met foto ki pa pou li, petet sa dimoun la, li ankoler, li rant dan ou profile, li trouv so foto. Enn foto enn madam arab, enn foto enn madam eropeenn, enn foto enn selebrite, enn foto tel dimoun. Mwa, mo pa kone, mwa. Mo rant lor ou profile, mo trouv sa foto la, mo dir, mashallah, enn zoli madam, mashallah, enn zoli misie. Letan gete, fake profile. Fodre pa nou fake. Fodre nou sinser anver noumem. Parski li donn enn move linpresion. Ou kapav, setadir deception, sa se enn form de deception. E dan lislam, fodre pa nou desevwar dimoun. Nou bizin kontan noumem. Nou pena pou onte avek nou bote. Sak dimoun so bote dan so fason. Si mo bote dan enn fason, ena dimoun kapav trouv mwa zoli, ena dimoun kapav trouv mwa vilin. Sak dimoun ena so bote, e bote pa vedir kouler, bote pa vedir, bote li relatif a dimoun. Donk, si nou bizin met nou profile, si enn kiksoz inportan, met nou vre profile, nou pa servi foto bann madam arab, bann etranze, bann kouler, lizie kouler ble, lizie kouler ver, et cetera, parski sa li fake, parski kan dimoun la pou trouv nou, li pou ridikiliz nou apre. Li pou ridikiliz nou, fodre pa nou fer sa bann kiksoz la, inshallah. E kestion swivant, kestion touzour anonim, mo ena enn biznes, eski mo bizin pran tou mo larzan personel, cash in hand, cash at bank, larzan biznes, et cetera, e mo bizou, mo met tou, mo tir, mo kalkil zakat? Pli fasil. Si mo enn dimoun, mo biznes enn gro sif, savedir si mo pou fer, mo pran mo larzan, mo linvanter, so valer, mo pran mo cash in hand, cash at bank, e mo pran mo bizou, mo met tou ansam, mo gagn sif, e mo fini tir tou bann depans ki mo kapav ladan, lerla mo tir depans 5 %, lamem soz li pou tonbe. Kestion swivant, nou terminn par lamem, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.